I'd like to thank you for watching over us today as we went to go search for our brother again. E karakia tahi ana te whānau a Jayleb-Che mo tōna hoki ngā mai, kei Whanganui I te aroha. I think that having worship has kept our family strong. We put all our trust into God, we put all our faith into God, and it brings us together every single night. I think that's special in itself. Ha hoki atu te whānau a Jayleb-Che ki Waiotapu ki te iri anō he whakamohiotanga kei te ngaro tonu. Tautoko hoki te whānau I tō rātou tamahine e mahi ana te tehi mahi nui ki a Jayleb-Che. He was so passionate about this place. He did it every single year. I remember coming to watch for, I don't even know how many shows, so to be a part of it makes me feel like he's here with us, or makes me feel like I'm doing something that we did together. E hara te tū ki mua I te whānau o Jay I te mea mama. Ka rongo, I ahau e rongo ana ka tai mai rātou. Ka ohorere katoa hau. Nā runga tonu I te korenga o tana tō rātou tamaiti, tō rātou tūngāne ki konei. I te rātou tū ngātahi a Jayleb-Che rāua ko Mel McKenzie ki te Little Theatre, a I tēnei tau, koriro mana ngā mahi ringatohu. Everybody, we sold out. Kua roa Jay e whakahaere ana I nei whakaaturanga. Ka matu, ko ia te tangata whakakipakipa I te hunga mātakitaki, ko ia te tangata hātikehi nini o katoa ia. Ai, kua ngaro tērā ahuatanga roto I te ropu whakaharatai nei. I tata tangi a hau ki runga I te atamira. Ngari I tutuki pai, tēnei tūnga I tēnei pō. Nā reira, e mihi ana ki a rātou, mo tō rātou tautoko I tēnei kaupapa aha kua mahuetia a Jayleb. Ko neke atu I te rima te kaurā a Jayleb-Che e ngaro ana I tōna whānau mai I Waiotapu nei. Hei tā te tari pirihimana, kua tau, ngā mahi kimi aia mo tēnei wā. Heoi, e upoko pakaru tonu ana tōna whānau. Kua toro atu rātou ki etihi kairuku pātatana ki te wāhi nei ki te āwhina. Ia rātou ki te rapu I tō rātou tama. E rongo marika ana, nā runga no ko Jay te tangatai, whakatūpura I tēnei ara ki a hau I te tatahi. Ai, so nō reire moke rawatia a hau I aia. Kei te pauri tonu mātou I te mea kāre anō ia kia hoki mai. Kāre anō ia kia hoki mai. Ai, me oho tātou ia ata, mātou ia te ata, e mahi ngā mahi o te ia rā. E hara tērā I te mea mama. Ia rā, kei te peto o whakaro tō mātou hoa. We know that we'll find Jayleb in God's timing, so I think this has been a huge part of this journey is our faith in God and the growth that we've had in the last 8 weeks. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. Ko te reo inoi a te whānau kia hoki mai tō rātou tama. Singing joy, joy, joy to my soul. Te Kawa Paora, Aukaha. Ko te reo, te take.